Mien lütten Jung. Fangst noch an to hulen, ne? Dormit kriggst em ok nich wedder. Dien Arthur. Tja. Ik meen man, Arthur weer doch egentlich en veel to fienen Naam för so'n Bahnwärterjung. Bahnwärterjungs, de heet villicht mal August, Franz, Karl, Hein, aver Arthur. Na ja. Du hest dat ja so hebben wullt, dat he na den Bahnmeester heten schull. Wenn di dat nich na de Mütz west is, denn harrst em ja anners döpen laten kunnt. Meenst, ik mark nich, ut wat för 'n Lock de Wind weiht? Du hest di von Klatschwiever den Kopp verkehren laten, dat du so dösig weerst, dat harr ik ok nich glöövt. Aver dat will ik di seggen: Wenn den Bahnmeester wat to stött is, denn vertell ik, dat du em mit dien verfluchten Grog besopen maakt hest. Dat du di nich ünnersteihst. Nu graad segg ik dat. To all de Lüüd segg ik dat. Du hest em besopen maakt. Un ik segg di, wenn du den Sabbel nich höllst, denn lehrst du mi mal von en anner Siet kennen. Ha! Di kenn ik al lang. Bang maakst du mi nich. Ik glööv, du kennst mi noch nich so ganz. Sünst. Na ja. Dat warrt sik finnen. De weet mehr, as se seggt. Un dat krieg ik rut. Ja, hier. 10:45. Ja, ich sag meinem Mann Bescheid. Ja. Ja, morgen, Herr Lühring. Aver ja, dat höör ik doch glieks. Nee, is noch nich wedder hier. Oh Gott, nee, glöövt Se würklich? Dat weer ja to gresig. Wat seggt denn nu blots de arme Fro? Ja. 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 Oh, wannehr ik wedder na Stadt kaam, dat kann ik Se. Aver ja, villicht hüüt noch. Ik mutt Kaffee hebben. Oh, so Klock 5 gah ik wedder trüch. Ja, gewiss, dat doot Se man. Tschüss ok, Herr Lühring. Goden Morgen ok, mien Deern. Oom! Nanu, steihst so deep in Gedanken as Haas in Kornfeld, dat du mi nich eerst achtern rinkamen höörst? Ik heff mi verjaagt. Wat summt di denn al so tiedig in'n Kopp, dat du nix höörst un sühst? Ach, Oom, du kümmst ja aver ok jümmer so liesen ansleken. Rein as de Voss, de in'n Höhnerstall will. Tja, mien Deern, ik hoop Sockenfööt. Dat mutt so sien. Wat meenst, wat dat för 'n Tostand in mien Revier weer, wenn ik alltiet un jümmer so Ballerschöh rümstappen wull, dat man mi al 'n halve Miel weg ankamen hören kunn? Woneem is denn dien Barrierenschuver vunmorgen? De is so sünst to düsse Tiet to Huus. De is na de Kanalbrüch. De Bahnmeester warrt seggt, de is güstern Avend nich wedder na Huus kamen. Un nu glöövt se, he is in'n Düüstern bi de Brüch in'n Kanal lopen. Wat schull he woll? De kennt doch des Treckers sien Geldbüdel. Wat hett he denn op de Nachttiet an'n Kanal to söken hatt? Wat? Oder is he mal wedder bi di west? Bi uns is se west, ja, nich bloots bi mi. Na, nu heff di mal nich so. De Vörsch loopt nich na ole Biethunnen, man na saftige Höhner. Dat is nich to lachen, Oom. Dat kann en böse Geschicht afgeven, wenn de Bahnmeester wirklich in'n Kanal fullen is. Oh, wokeen weet, wo de Nachtlogis funnen hebbt, as se von hier weggahn is. Warrt woll ünnerwegens an en anner Schöttenband fastholen sien. Dat is dien ganzen Griesen, de Bahnmeester. De is ok achter jeden Wieverrock her. Snack. Ik laat nix op em kamen. He is en to netten Minschen. Dat wöör ik ok sacht seggen, wenn ik du weer. Wenn de gode Mann nu würklich versopen sien schull, denn bruukt he sik sien Daag nich wedder to besupen. Weetst du dat denn ok al? Wat? Dat he besopen west is. Besopen is he west? Jawoll. Dorbi kann man denn ja ok licht in de Kuhl geraden. Besopen, Vörsch loopt sik licht fast. Denn harrst em man den Grog nich so stark maken schullt, mien Deern. Ik heff em den Grog nich anreicht. Dat is mien Mann sien Schuld. So, dien Knatsche is ok to Huus west? Ja, wat glöövst du denn? Ik dacht, de weer na Stadt west. En Vörsch liggt doch sünst nich in'n Stall, wenn de ool Biethund to Huus is. Wat dat Gestichel bloots schall. Dor is mi gor nich na to Moot, dat kannst mi glöven. Sticheln? Ik? Ik bün doch keen Snieder, de an Lüüd wat an't Tüüg flicken deit. Ik bün bloots en olen Holtbuck, de de Lüüd männichmal vör'n Kopp stöten deit, wenn se em op'n krummen Weg in de Mööt kaamt. Ik bün nich op'n krummen Weg. Segg ik dat, mien Deern? Nee, aver du meenst dat. Denn Dunner, wat mien Süsterdochter fix is. De kann Gedanken lesen. Gott, nee, ok. Dat will ik di man seggen, dat mi dat al lang nich na de Mütz fest is, dat de Bahnmeester hier in dien Mann sien Revier rümstrieken deit. Un jümmer to en Tiet, wenn he na Stadt weer. Dat is nich wohr! Un dat is nich wohr! Nu kummst du mi ok noch mit so'n olen Quatsch. Dat sünd allens Lögen. Gemeene, stinkige Lögen. As wenn ik wat mit den goden Bahnmeester harr. Hest du dien Oom Holtvogt al sien Daag mal bi Lögen to faten kregen? Hä? Nee, mien Deern, mit so'n Schietkraam hool ik mi nich op. Denn laat ik de Fruens, de wat to versteken hebbt. Ik heff nix to versteken. För mi wenigstens nich. Denn büst du dat woll west, de mien Mann den Kopp verkielt hett. Ik? Dien Gnatzkopp noch mehr verkielen? Dat schull mi infallen. De is woll alleen dor achter kamen. Hett en beten lang duert. Gott, nee, de gode Mann, de is villicht in Dood lopen un hier warrt nix as Slechtigkeiten över em snackt. Ik will nu nix mehr hören. Tööv, du Krööt. Di will ik kranzheistern. Morgen in de Bood. Moin, Wodderhex. Na, ole Holtbuck, seht Se dat? Wat hebbt Se denn hier to söken? Ik heff hier op se töövt, dat se mi nich in mien Revier över'n Padd kaamt. Sünst heff ik den ganzen Dag keen Glück. Oh, Se ole Bussierhamel. Se möögt ok bloot noch junge Deerns in de Backen kniepen. Au! Du, Uschu! Pass op, du! Un denn wull ik Se noch fragen, wat Se dat Allernächste al weten doot. Dat Nächste? Ach so, dat mit den Bahnmeester. Ja, heff ik al unnen in 116 höört. De schall so woll över Nacht verloren gahn sien. Keen weet, in wat för 'n Puuk de backen bleven is, den kenn ik. Ja, dat seggt Se man. Tschüüs, Bodderhex. Ja, tschüüs, Holtbuck. Moin, Opa Meiersch, du büst dat. Jo, dat bün ik den ganzen Dag. Moin, mien Deern. Den ollen Spückentiger heff ik rutpüüst. Dat is man goot. De hett mi ok bloots wedder de Ohren vull quiest. Oh, ole Snüffel. Mutt sien dummhaftige Nees ok in jeden Pott steken.